singa dan rusa yang sombong. Di sebuah hutan, hiduplah seekor rusa yang dikenal sombong karena memiliki tanduk yang besar dan indah. Semua hewan di hutan mengagumi keindahan tandukku, ujar rusa. Namun, karena ia adalah rusa yang sombong, ia masih merasa kurang karena kakinya kecil dan ramping. Aku kesal. Kenapa Tuhan tidak menciptakan kakiku sebesar gajah ya? Keluh si rusa dengan kesal. Lalu pada suatu hari, sang rusa sedang makan rumput. Tiba-tiba, singa besar muncul, lalu mengejarnya dengan sangat cepat. Rusa yang sadar kehadiran singa, ia berlari kencang menuju semak belukar yang dipenuhi pohon. Berkat kakinya yang kecil dan ramping, ia bisa berlari kencang sehingga singa pun jauh tertinggal di belakang. Coba, andainya saja kakinya sebesar gajah, rusa tidak mungkin bisa lari secepat itu. Hei singa, coba tangkap aku kalau kau bisa. Namun tiba-tiba, tanduk rusa yang selama ini dia sombongkan tersangkut cabang pohon. Rusa tidak bisa berlari lagi. Dengan lompatan yang panjang, singa pun menerkam rusa. Justru bukan karena kakinya yang kecil lah dia tertangkap singa, melainkan karena tanduk besarnya yang ia sombongkan selama ini.